Muvera ya rumba. Wana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapangala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Muvera the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, what do the DNA, you know? Kere Jumamosi, Chinsa Isano Ibere nenusu, Chamobaso, Goika Chinsa ikomi, Chamaroba, na Papa Siko the Bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia, Muvera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Chiaragire Isano na Ibere chiabona mugaso mwancho muligire bigataseni kiandizi TV asende no gosemeria ngano gene takabo kwego kinemero beri Auta gene takabo tukubwatokera imegataseni kiandizi TV gangaito enene chinga kibunechi no kwene kebuna tonyera ko bato gukumanya mange nganyare ko bagagwateka asenchira yubwenga kege makuru bakete goikera chinga kibuna echi uriyo kwene kiabuna ngogo cyari gwetera somo nube manyere ligakuru kwa Joshua utangurira nande asekaro gitari getambe ilintara ko bato kumanya naye. Goetera Facebook ni gora bwatie Amayia yo mwancho murigereria buna Ndizi TV News Digital na goetera asensemo ya YouTube Ndizi TV News iliyo kwene kebuna chibi cha mwana iliyo kingo chira senchire bo ikiraniga koro kwa bigali ya njamili terene koro kwa Josephat Amisi. Karibu sana tunyara kwa batu kwemanya nganyarire ko bagagwate katogo chaka korwase county ya Kisii maiga yeskuru ya St Catherine Randa akobwata umuriro na koirera ogosambeka anene kwa enyumba yobomenyo nabo igo ebinto byabana seskuru yoli tukule Jumatatu bono nigo abisi yomo women rep ime county ya Kisii Doris Donya Toto banyare ko bagwikirana seskuru yo na kwenekia buna banyare ko bakwena na obokonyi kati yabo amaganyo buna chimatres nabo igo amarangeti nebitamba biri bikwarwa ase oborere koborengana na omoteneri bwa abisi yo ya Doris Donya Toto Justin Siocha nigatebirenga obisi iyo nechiko bakwenekia buna nyare ko bagegosira abana bwo linda bagendere amone chisemi cyabo anene chingaki amatuko agendere ko bagakobera ange chingaki abana barachiko bagwisaransa ase amatemwa yekrasi yekomina kabere nigo tuachire ne timu ya Donya Charity Mission eyo go donate ebinto gocha se gisukuru bunechi yakarabanyolire amangana yega ya accident gese yo muriro isukuru nigo yanyarete ko bagego bwatu no muriro bari ngoriri go barorere ne wetera so muchanda gwestimore ngase domu yaba iseke ikanyara ko bagego samba ebinto byabo bune meito amarangeti nebichianga cyabo so wetera se office yo mugumen repo Kisii County nigo tuanyara gocho office yonsi piengima edinde tuarete meito tuarete bitabu sanitary pads tuareta ne marangeti ne bintu byonsi biri bakwebisi edinde banyare ko bagutumeka sieli mono umushimi wago kora wetera se Donya Charity Mission edindo nyara ko bagawikera abantu bari banyorire mechando bune yiga edindo nyara ko bagakobakonya nagendera ko kora amange gatumusabira amaya Brighton Makori no agete kambi ase umuyego yogendreta se skuru iranda agenda tokaba gutwariga roboti orwa senchira yobo ikiranu totigarete ime ya ensemo ya Gusii anene ensemo yabamenye kurwa se sublocation ya menyenya yego toka ime location ya Nyansiongo borabu constituency nigo bayitebire baraje ko bakorobekana onya serikali te kwimokia egetambukero gyo korusia anene abantu abo bakagera ko abauri abo bagendrete
bagendete koba bakoira ensemo ye damu eyo ekorukunga menyenya water dam kurengana na barabu nigo boigo basoereire kiombe kia nema asogutairi gatambukero kende gionsi engaki abauria bagendete koba kwenekia buna banyare koba koira ensemo eyo yendemero. Nchego nkoro kwa Nixon Ondimu mugeni kurumenyenya sub location Nyansiongo location. Aiga sentene ine igontene ine endani ya menyenya dam. Edani mwe ya menyenya ngokorere ogokonyo kongese community etana inega. Menyenya high school amache no akurwage ndororo. Nyansiongo tea factory amache no akurwage ndororo. With the surrounding neighbors no bakonyora machega. Chiombe chia Nyansiongo na isoge no chikonywa machega. As from 1965 tu achetega endani na betigarete ko buna yarenge na botonyirwe che buna yarenge. Amachika bekirwe emetesime kirangne neki damu especially blue gum erusigwo. Abantu mbaba sakorema area catchment ye dam. Lakini bone yega karoto gweta yabeire megondo bachakire korema ntumanye timbara biba korema nabanyene chiombe bakonyonsiga bona machaya anytime mbulera atuyeli nino senge nchare miru nabora nyole damu ye ekonganya community ya chandekire bone gendo kyare gokorwa no kurende damu ye na machiko abantu baba environment abantu banema baike baligereri bakonya abantu be community ye land settlement bagochiba batebya abantu banyansio baba menyeso yatinga chimuria maremo asa gutoka mochiche to bara toro sida ito titi to ba gento mokora bwentebyo bona abantu aba menyeso yati bali maremo bakorire bona ta edamu yito ko ine tokamete menya damu na ba chiri baro sida ito titi bagirapiri bamingo yoni bali babire bakoni chidamu chiri cho bangoni ya maremo chisati bakorire abantu aba into baligete meremo esati amenya they are our workers todo geto bisi baikire bona se bakobwata bakoni ya maremo patari gutotebya Tuguska mutwe ensemo yaba MCA kurwa county ya Kisii nigo besokire na koboria abamenye be county eyo anene abo bagende tokoba gwatariga riririe ware bagendera koba bakorirenda asinchira yobo ikirano elinyara koba likwirania engeria esaine bakoragwa amono mu MCA bwa ensemo yatabaka Jimmy Kenya na boigo oria osameta mukwera sonyo ndari nigo boigo baborire abamenyi abu buna serikali ya county ya Kisii kubwaterana amono mugavana kwenekia buna yanyare kwa koleta abaunchulia bali baranyara kwa kwenekia ngabaikiranira ase chinsemo echo na kwenekia buna lige na elioli wali yanyare kwa likoleta engeria esaine boigo bago kwa na monegeta seni Ndizi TV nigo boigo aba MC abanyare kwa bako gikeria gati ya baunchulia abakuru ase chinsemo chiale na goika asenseme igwatalige nelio na koira kwa chikolionia isikase batebire ngabono eserikali ne chikoba igotenenia obonchulia buna obubota isaine gosebotanchire sechi wodi echecho lero ewodi ya sametu mukwerero neyemo yawe igwate ligeneria egware asuko neligeneri wetera sepini ya tutuwa se county yetu bana leto kokana ligeneri kuigwa kuruoro ni chigali yao yagenderia chikorosa kinero na inche pamoja na mheshimiwa Jimmy Kenya oyo tabaka na boigo ni governor yaito ntuatemire sana na ndi tokaendelete kuruana sana to make sure kuna mkono tole investor in Kisii eyigo de invest eroseria magina ya gaiga ya bantu baito banyale ko baba konyeka tugasa magina ya ige ko era bantu batukiro bakoiba magina ya butuko bali mabairo butuko bali na bati korosia ebintu baba fightika lakini abanyane ku ground bataigo fightika babo biwache asini wali wa hospital wana maana ya magina ya abaire of late abuate changamoto nyingi na nenda ina wata ulomo nsinga amagina ali na ta protected ekiagera the rate magina ya sokera period of our cultural activity ya radio for koragi ya bande for many years into the no investors of course yo gocha exchange within the county and to benefit
Gotigana amona iyo litkolelero ni gomora ibwense Daktari William Ruto nyareko bagwikirana asomuyega bwoko bekerwa chigutua abobisa abalia boborendi bwe Chinsa na gose Kenya Forest Service asensemo ya Gilgil okwana asomuyego iyo nigo William Ruto biganyareko bagakugikiria abobisa bali bagenderete nobokurumi asensemo ya Chinsa nga eserikali ya ine chikobage kobatenenia emeremo limorioka na kubairera egetambokero gelichiko na kwene kebuna banyarire koba bakoiraniria amabori ao gatyo bokurumi obanyarire koba bakobogendereria ase sekta iyo ye Chinsa. Na mimi nataka niwashukuru communities, jamii ambazo wanaishi karibu na misitu. Wengi wa community forest associations wametusaidia sehemu kubwa kuhakikisha ya kwamba uharibifu wa mazingira ama misitu haiendelei wakiwa pale wakitazama. Kupitia kwa ushirikiano na wizara ambayo inahusika na KFS, kumepatikana wale wafanyikazi wa KFS waliozembea kazini, walio wafisadi na walioshughulika na kusaidia kuharibika kwa misitu ya taifa letu la Kenya. Na nimeamrisha bodi ya KFS, hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. Those who have been found either compromised, incompetent, or engaged in corruption in this space that has led to the destruction of our forest assets, I have instructed the board to remove them from being officers of government and workers of government, and as the DCI is concluding investigation. Gati yabarai abanyarako bagwikirana somuyego iboko bekero chiguto no muwaziri bwa ebinto biri bitoetana ine soipantu ya oyiboigo otebira ngabo bisa abanyarako bakobekerwa chiguto nigo barachikoba bagusira asobotambe omochando oyogendete ko bagogo kuna ewizara eyo gati yabo obosambi bwa makara oyoirere anene Chinsa chinyinge gosira naboigo gotugutera are engana elia buna ewizara ya eteranyarako bagokora emeremo buna ebwenerete of environment, climate change, and forestry has been facing numerous challenges, which include illegal logging, charcoal burning, forest encroachment, among others. We have been working with various partners to increase and improve our forest surveillance to tame these problems. We have improved our forest fires response system, both through technology and mounting surveillance points across our forests. We are also exploring, and with the support of partners, the use of drones to detect illegal forest activities. Your Excellency, you also know that we are calling out to our partners to help us fence off all our protected ecosystems in the country. With all this, Your Excellency, the passing out of these recruits today will only come to complement in a big way these efforts, which will improve the health of our forest ecosystems. Your Excellency, forests are important for Kenya. They provide many resources that we use in our daily lives.
Nigo bono omwaziri w'oburendi waime Kithure Kindiki anyareko gwikirana ase kamiti y'oburendi ya Senate ilikwiraniria amabori ao ayo arengete bitambukiro eserikali anyareko bagikoirana kwenekia buna anyareko bagigotingia oburendi aya nigo achire magega ya bauri na boigo abo bisa ao abo bakagire ko babeserikali boigo bagenderete koba bakobutwa emeremo yabo kurengana na Kithure Kindiki nigatabire eserikali anyareko bagikoire bitambukiro ilio kwenekia bune sekta y'oburendi anyareko bagigotingiwa imense ya Kenya. In response to question number 54 by the Senator for Marsabit, I would like to inform the House that the 1998 bombing of the Embassy of the United States of America in Nairobi occurred on 7th of August 1998 around 11 a.m. resulted in the death of 213 Kenyans and 12 citizens of the United States of America. About 4,500 other persons were injured in various degrees. Our police agencies, the DCI, together with international agencies and American security agencies, have been involved in investigations, in the consequence of which Toikira ase amagana arengete okwe arigania ase mbura yelininya bono nigo anene chiskuru chinyinge na boigo abamenyikurwa ase nsemo ya Sembo ime constituency yaralienda banyareko bakogokera egetambukiro gyekombeke mogetari gye serikali kenyareko bigwesokia nagochaka obwagachi bwechinyomba chiria chiobo chenu ekyo chikoremwa gose chikwagachwa goetera ase ogotalemwa chingoro buna enchira yekerero kubatakana no boteneri bwekyo mbekinigo batebire nigekerenga kiabo baganeti banyarekoba bakobeka omubaro omonge osekwagacho omubaro omonge bwechinyomba ekyo chiake barabuna enchira eyemo yogotanga amaroire aara yarachikoba gakoletwa na embura yelinino. We are here today in Asembo to launch a water and sanitation project in our schools and in our communities. As you well know, Rotary is an international humanitarian organization, and one of our tasks is to bring a difference and a smile in our communities through providing water and sanitation. We are buying 10,000 liter tanks to 3 schools, and each school will get 2 of them. Then we shall build surface toilets, 7 doors per school, and washrooms for girls where they can change. Ngati yali togenda zakobato kubwatire kurwa semesa yaito yamayo mugaso obono ryunyara koboga kwenekia abuna agochere gwetera somo niwe manyeriga korokwa Joshua Auta nabo gwetera senchira iyechibicaneli yoginiga korokwa bigari yanchama litera nagoro kwa Josephat Amisi na koganeriye omugaso omuyana boigo boligereri obuya wemerobelyo imyegeta senikya Ndizi TV.